Amis téléspectateurs, bonsoir. Nous sommes dans la préfecture de Pita, sous-préfecture de Lemiro, précisément au niveau de la rivière de Sonsi. Nous sommes avec Monsieur Mamadou Saliou Diallo, qui a initié un micro-barrage hydroélectrique pour fournir de l'énergie, pour donner de l'énergie à sa sous-préfecture, Lemiro. Monsieur Mamadou Saliou Diallo, on jaaraama. On jaaraama, maana. Ko honno maakete ɗon fii yo jamaa on fow anndu tata o mi falju haalo moƴƴa? Haray min ko Mouhamadou Saliou Diallo min etee. Mamadou Saliou Diallo. Haray ko onon initié o micro barrage ɗo fii wallitagol sous-préfecture mon on no heɓira courant électrique. Pottite seeɗa men holla ɓe o ko woni tournugol ɗo. Donc, vous êtes sur guineematin.com avec le correspondant de Télimélé Ousmane Dieng, de retour de Labé. Je ne peux pas passer sans effectivement vous montrer ce bijou. Donc voilà. Monsieur Mamadou Saliou, ƴettee position moƴƴa. Ko honno ɗo innetee? Ko honno créirɗon o barrage ɗo? Parce que min anndi kaalisiiji buy naati ɗo. Voilà. Yewtee jamaa on ɗo seeɗa. Haray ko Towno hito ngo. Naane non, haray ko Mamadou Saliou Diallo mi wiyetee. Haray ko addi kon yo mi miijito mi waɗa ɗum ɗo. Premièrement, ko mi Guinéenjo, nder Fuuta on, haray canɗi ɗin no ɗuuɗi. Haray canɗi no gaa, min non mi miijitii mi tawi e nokkeeli buy ka sera alaa courant. Haray mi miijitii non mi tawi ɗan ndiyan ɗo e siga majjan no waawaa gollireede fii yo courant heɓo, e ɓay wano ɗii liyeeji gaa, haray no woɗɗitii ca'e njane ɗen. Ɓe waawataa yaawde heɓugol courant. Min non min yo mi initié ɗum ɗo, fii yo seraaji ɗin waawu heɓugol courant, tawata ko nokkeeli woɗɗitiiɗi ca'e ɗen. Haray ko sabu ɗum ɗon. Voilà, haray ko sabu ɗum ɗon jamaa, haray on faami vraiment ko honɗum puusi Mamadou Saliou Diallo waɗugol o barrage ɗo. Haray non haalanee men ko haa honto jannguɗon taw? Haray min ko haa quatrième année mi janngi. Quatrième année école primaire? Primaire. Ganndal am muusaaki. Anndinee men ko honno heɓirɗon o fondo haa tawɗon ɗo waawi waɗirgol ni? Naam, haray ɗum ɗo ko ko mi wi'i on kon, e aru ka hakkil an, e nder ko mi yi'ata canɗi kon, mi ndaara kay nokkeeli ɗin alaa courant, courant no woodi ka saare. Mi waawi miijitagol ko honno non jooni, ko façon machine honno mi waawata waɗude, e fii yo ko mi faalaa kon wonu. Haray e nder miijo an ngon, mi renforci kadi e miijo an ngon. Ɓay mi fuɗɗike nokkeeli buy, haray mi waɗay kadi recherche ka internet, mi ndaara fii tawde moyen ɗuuɗa, hara naa mi ukku tun mbuuɗi yeru ko mari kon à l'échec, hara naa ko yaltoyta. Haray mi waɗi recherche ji seeɗa, mi ɓeyditi fii ko mi faalaa kon yo yaltu quoi, hara mbuuɗi an ɗin bonaali. Haray ko non. Voilà, donc haray ka internet waawɗon hiigol ɗum ɗo? Non, mi ɓeyditu ka internet. Ɓeydituɗon ko fondo ko Alla okki on kon? No ka hoore, mais mi ɓeyditu fii on ɗum fii ta mi ronku resisude ko mi faalaa kon. Ɓay mi lan anndi e no woodi ɓurɓe lan gannde. Haray sûrement kadi internet on, haray ɗum ɗon, on tigi waaway ɓeyditaade e mum. Voilà. Ɗee golle waɗɗe ɗee ɗoo fof, ko honɗum e honɗum acci ɗon waɗugol ɗum ɗoo fof, Monsieur Mamadou Saliou Diallo? Haray ɗum ɗoo fof ko gaa fuɗɗori, ko barrage on fuɗɗori. Barrage on? Barrage on non, on yii mo fusi, no golliranoo non, hinaa marɗo moyen golli. Ko combien de tonnes ciment naati ɗoo? Bon, ɗum ɗoo ko 2 tonnes woni ɗoo, ko ko fusi ɗoo. 2 tonnes ciment? Kaaƴe, chargement jelu kaaƴe? Bloc on, chargement on, ko chargement gooto mi waɗi, parce que ko ɗum ɗon mari feere mum. Njaare non? Njaare kadi chargement gooto. Koccu kadi chargement gooto. Donc barrage on tun ko jelu kuti on? Bon, ɗum ɗon e mbuuɗi mi calculaali, min mi finansayno tun woni haray. Mi calculaali taw ko jelu ɗum ɗon fof ƴetti lan. Ko ko mi heɓi woo mi waɗa e mum. Ɓay on gayni barrage on, ko honɗum waɗɗon ko hikki ɗon ko? Ɓay mi gayni barrage on, haray mi addi non oo ɗoo mi installé. Oo ɗoo non. Oo ɗoo ko honno innetee? Oo ɗoo woni roue on, oo ɗoo ko pineere nde tawata ko on ɗon ndiyan ɗan tappata, fii yo waaw naɓude ɗum gaa. Ko ɗe waawi wiide oo ɗoo ko moteur on nii. Forme alternateur on ka. Donc ko turbine, ko oo ɗoo ko turbine on nii. Ko turbine oo ɗoo innetee? Turbine ne? Oo ɗoo ko ndiyan ɗan tappu mo o ruuloo? Ndiyan ɗan duñata mo. Oo ɗoo si ndiyan ɗan duñii mo o yaha honto? Kan kadi o tourna e rond ka woni ɗon. Haray non o chaîne mo wonɗo yiide ɗo, kan kadi ko o tourna on ɗon. Chaîne on tourna e multiplicateur, ɗum boîte vitesse. On multiplicateur rôle makko on ko uuyingol tourji ɗin. On yi'o ɗo no woni yaade no fanɗi. Ok, haray ko ɗa ɗum ɗon fof regilto o uuya, tawata si ɗum ɗon waaway tournude dynamo, dynamo on kañum kadi produisa courant on. Ok, donc ɓaawo gayni waɗugol ɗum ɗon, ɗon ɗon relier ɗon mo directement e dynamo. Haray mi jogindiri kañum e pouliiji e dynamo on. Haray mi hawtindiri kañum e pouliiji e dynamo on. Si dynamo on tourni, produisa courant. D'accord. Maintenant, ɓay on waɗii ɗum ɗo fof, parce que miɗo reeni gaɗa to kadi, huunde goo ko sinki waɗano. Ɗum ɗon kay, ko ɗum ɗon addi ɗo moƴƴingol, on ɗon atti oo ɗo. Eyi, ko on ɗon mi acci installde oo ɗo ɗo. Hay ko on ɗon jonnata oo ɗo ndiyan, oo ɗo ko sera ga wona e non. Parce que caangol ngol ɗo ɓe nan no heeway haa pont on ga muta. Tawi faalaaka waɗde courant on ka nder ndiyan ga, min mi naɓu sera. Mais barrage on fusi tawi ndiyan ɗan waata yaade ka mi faalaa ko. Après, mi tawi obligé ko maa mi artira oo ɗo ɗo, mi towna ɗum ɗo ni jooni. Hara dynamo wonaali ley, mi towna dow. Hara ko ɗum wiyetee mi waɗana kadi dow ga. Donc, ɓay non ɗum ɗon fof on waɗi. Mi yii ɗum ɗo courant ji no ɗuma no, fil ji no installa. Piiji buy no ɗo mi anndaa kon no innete. On lansuno courant on? Ah, courant on haray naataali taw ka saare. Non, non, ɗo on ka wonɗon ɗo. Eh, ɗo on haray no huɓɓi, ko woni lan jogontini on ɗi tableau ji ɗo. Ɗum on indikayno courant on ko combien de volt woni yaltude. Donc courant ko heɓotoo ɗo kon ko combien de, ko en volt ka ou bien ko en kilowatt ka, ko no eɓɓirɗon mo? Ɗum ɗon fof no nder ɗon. Kono haray ko capacité heɓotooɗo ɗo on? Haray ko 220 volt, 6 kilowatt. Ɗum wonno yaltude ɗo. 6 kilowatt wawɗon heɓugol ɗo? Eh, 6 kilowatt. Jooni non, haray on 6 kilowatt ɗon, ko mi produisirayno ɗum ɗon on, haray o heɓiri lan ella. Donc, en arta e télé ma ton. Voilà. On 6 kilowatt ɗon no waawi okkugol saare nden fof, kaa ko wano cuuɗi jelu waawata okkugol courant? Non, on ɗon o waawataa okkude saare nden fof courant. Mais o waaway okkude, so tawi ko lumière tun, o waaway okkude cuuɗi 20 haa 25, 20 à 25 maisons. 20 à 25 maisons. Hara ko lumière. Ene, ko waɗayno ɗon o lancement, est-ce que ko autorité communale mon on, on embutuno ɓe, ɓe tawa e ɗum ɗo? Eh, haray ɓe anndi fii an. E ɗo, haray min taw ko adii kon, ko mi koɗo ley miiro, ko wono ko ɓen ɓe haalɗon no innde mum yeesooɓe ɗo ɓen, e newnani lan yo mi waɗi ɗum ɗo ɗo. Ɓay mi haalanii ɓe, haray kamɓe kadi ɓe weltori, ɓe inni haray ko tooli, yo mi ar mi waɗa e expérience an on. Kon ɓe iwɗon arde? Min haray ko Kindiya woni ka amen sous-préfecture Banguya. Banguya. Ah, d'accord. Jooni non, ko honno woniri e autorité communale on? Ko honno way, ko honɗum ɓe wi'i ɓay ɓe yi'i ɗe golle ɗo? Ɓe envisage tambitagol on kaa ko honno? Naam, haray ɓe yewti lan fii programme tambitagol lan, haray no ɓe heɓiri feere mum woo. E ko woni fewndo ɗo on taw haray newaaki taw, kono ɓe haalanii lan, e haray ɓe wallitoto lan, inchallah, no ɓe heɓiri feere mum woo. Oui, oui. Parce que haray kadi, ɓe hollii lan, ɓe weltori golle an ɗen. Ka hara non taw, ko mi ari tun, ɓe tolnii lan, ɓe waɗii lan aaden maɓɓe. Haray kadi ɓay ɓe yi'i golle ɗen fokkiti no woni yaade non, tuma ɓe aray ɓe félicita lan, ɓe encouragea lan. Haray miɗo weltanii ɓe kadi. D'accord, haray ɗon weltanii ɓe. Haray ni, ko honɗum faalaɗon, ko honɗum fodduɗon e mum, fii yo projet mon on aboutisu no haaniri? Naam. Haray ni, ko wattugol barrage on, lan hatonjine ɗum ɗon. On hino ko ndori haray fusi ɗon go'o. Deuxièmement, ɗi matériel ji ko yi'oton ko piiji récupéraaɗi, wano njande tawata ko e machine ji goo gollayno, hina spécial fii ɗum ɗo moƴƴina, ko min hawtindiri waɗi ɗum ɗo. Haray miɗo hatonjini e multiplicateur, ɗum ko ko min innata ɗo ko boîte vitesse. Haray miɗo hatonjini e ɗum ɗon. E dynamo kadi mo puissance njano. Haray panduwaara mo mari 20 à 25 kilowatts. Haray miɗo hatonjini e ɗum ɗon. E ɗum ɗon kadi honno nantela, haray kadi filji ko waawata yaade e naɓa yiite ngen ka saare. Haray miɗo hatonjini e ɗum ɗon kadi. E potooji kadi, poteau en acier njanɗe. Haray miɗo hatonjini kadi e ɗum ɗon fii ko naɓa yiite ngen haa ka saare, e ko senndita nge kadi ka saare. E ko wiyetee kon kadi armoire électrique. Parce que min on ɗoo nii, mi gollirtaa transformateur, sinaa ko financement njano mi heɓi. Haray ko courant basse tension mi woni e nafude ka saare ton. Na haute tension. Haray non armoire électrique on, ko on ɗon mi joɗɗinta ton, o waawa timminde yiite yohunge ngen. Si nge iwii ga 220, nge hewtoytaa ton 220. Haray ɗuytike. Kono armoire électrique on no waawi corrigugol on perte waɗɗo non. D'accord. Haray ɗoo non, ko ɗum gila ɗi image mon ɗin fuɗɗi yaltugol ɗoo e ɗi réseaux sociaux ji. Naam. Haray, est-ce que on heɓii ballal? Naam. Haray mi heɓii jamaa buy nodday ɓe lan weltanoo lan, félicité.